Menu siang ini pakai cah kangkung nih. Cah kangkung. Ini ditumis pakai lombok rawit, bawang merah, bawang putih. Ini ditumis nih. Ini pakai kangkung. Ini cabenya. Ini lauknya kepala salem. Ini kepala salem lauknya. Ini menu makan siang. Ini menu makan siang. Menu makan siang nih. Tumis kangkung sama ikan salem. Ikan salem digoreng sama garam bawang putih. Ikan salemnya. Ini lauk kangkung. Ini sama sayur kangkung. Ikan salem rasanya juga gurih. Kangkung ini enakan pakai tangan makannya ya, enakan pakai tangan. Enak pakai tangan. Ini ikan salemnya, ini kepalanya hilang ya, motonya hilang.
Ini ikan salem. Ini kangkungnya. Kepala udah nggak ada ikannya, nih bolong. Buat makan kucing. Tumis kangkung.